Oke teman-teman, kita akan mengambil kayu dari tempat penampungan satu ke tempat penampungan yang kedua ya teman-teman. Oke, kita berangkat. Apa ini teman-teman? Wah, ternyata jalannya nggak bisa dilewati kalau nggak ada jembatannya teman-teman. Kayunya ada di bawah dan truknya nggak bisa langsung turun teman-teman. Kita harus bikin jembatan darurat. Oke, kita ambil dulu jembatan daruratnya. Nah, ini dia teman-teman jembatan daruratnya. Kita angkut ya, kita naikkan ke atas truk, kita bawa. Oke, kita turunkan dulu jembatan daruratnya teman-teman. Kita pasangkan biar nanti truknya bisa turun ya teman-teman, biar bisa mengangkut kayu. Oke, mari kita turun pelan-pelan saja ya teman-teman, karena ini jembatannya darurat. Kita harus berhati-hati teman-teman, pelan-pelan saja. Oke, kita berhasil turun ya teman-teman. Oke, kita muat kayunya. Kita muat dulu yang besar-besar ya teman-teman. Yang besar kita taruh di bawah ya teman. Mantap. Wah, ini pasti nantinya penuh ya teman-teman. Oke, semuanya sudah terangkut. Kita berangkat lagi. Kita naiknya pelan-pelan ya teman-teman. Karena ini muatannya penuh, kita naiknya pelan-pelan saja. Pelan-pelan saja ya teman-teman. Widih, ngetril ya teman-teman. Hampir saja jomplang ini truknya. Tapi berhasil teman-teman. Mantap.
Oke, kita sampai di tempat penampungan yang kedua ya teman-teman. Kita turunkan kayunya di sini. Kita jumlangkan saja ya teman-teman. Oke, berhasil kita jumlangkan ya teman-teman. Oke, kita mau ngambil lagi kayu berikutnya. Oke, kita turun pelan-pelan ya teman-teman. Kita turun di jembatan darurat. Biar lambat asal selamat teman-teman. Oke, kita muat kayunya lagi. Kita naikkan lagi kayunya. Widih, sampai penuh ya teman-teman. Muat ya ini nanti. Oke, kita berangkat lagi ya teman-teman. Pelan-pelan saja naiknya. Kuat ya teman. Wih, ngeper ya teman-teman. Hampir saja jomplang tadi. Kita sampai di tempat penampungan kedua. Kita turunkan kayunya. Kita jumlahkan saja ya teman-teman. Oh no. Oke, berhasil teman-teman. Mantap. Oke, kita ambil lagi ya teman-teman. Loter berikutnya. Kita turun pelan-pelan. Kita naikkan lagi kayunya. Wah, muatannya penuh lagi ya teman-teman. Mantap. Kita berangkat. Kita naik pelan-pelan teman-teman, biar tidak jomplang ya. Widih, hampir jomplang teman-teman. Ini muatannya penuh juga ya teman-teman. Oke, kita sampai di tempat penampungan. Kita turunkan kayunya. Kita jumlahkan lagi ya teman-teman. Jumlahkan saja. Oh no. Oke, berhasil ya teman-teman. Mantap. Oke, sekarang kita parkirkan dulu truknya.
Kita istirahat dulu teman-teman. Mantap. Kita istirahat dulu. Mantap.